Philip Bey ahem me kecho hokvai kacheplangdet along alanglitum akhi adat lakh 50 sose kanahokdun. Deopani constituency keparlo Katimung rong asar Phumen Singnar ahin atum pen pherangke amei kephatpon. Murti Terang arong Panbari PS BJP local committee atum pen pherangke amei ingniponsi lamkhlar kachipipon. Diphu Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Anglong PhD kelongdun Assistant Professors lapen Karbi Lammet Amei atum angbong chethan chepare amei pamanpon. Jangmi niphai 16 arni anerlo porphai 2 apor malom Diphu pen Lumding Road kacheleng atovar kilometer 8 Dok Terang arong amekar Philip Bey ahem along me kecho hokvai cheplangdet anpinlo. Alanglitum kachebirtipon lakh 1 sose atangka, ser, rup lapen hormu hortar pangrumpet pen alangtum akhi adat lakh 50 sose labangso me kecho along nahokdundetlo. Philip Bey lapen alangli achor Archana Tissopi lapen alanglitum asopo Albon Bey atum pen rit kedam lap aphisi labangso ahem me kechodetlo. Lasi kopuson lapen koson tong me kechodetlo ne alanglitum ta chipu thekthedetlo. Non abangke alanglitum kachingthangji ape ri anta avedetlo pusi alanglitum pen pherangke athengno ningripon renti. Lasi kanghon kangjinso pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen kethe keding atum aphan nangravek tha pusi alanglitum pen choningripon. Asi ke hem dobang ve ham chikir kangcheklo, latum ketheng agom longle, non phone kuri kuri si kevanglo. Pinso abang ta nangchingkoi nangchingthulo kevang tok e me cho kuma. Kopi koson pensi kecholongloklo laba? Chininedetlo, current kechita so ne pilo ne, latum ke la. Theng ka use mati. Oh, gas. Theng gas anta bon kanglaplo, tibong atum ke kosonlo ma. A document angton ta. Ajat lo document. Rit kedam ape ri chingthang. A documents amat ta avelo, me si cho laplo mati. Bosai dun. Hem komat matlo kedo labangso? So de hem inut ta ave. Mane amonit si hedi. Bang kethom ve. Bang kethom ve nama gari pen damjuilo. Hem ingkir kangcheklo la. Gas anta sob off kanglaplo, current anta off kanglaplo mongve pu mar he. Anke nonke redam phisi ahem chodetlo, amat ke hem phone ta thang chipu ke pino. Kenangsot ta gari pen kachingkoi kachingthulo. Ame kan vang vanglo bong atum pu. La asopo school kedun ai. Pini kedo pen anta lo. Pulang ma. Aso kethe asang keding atum along ta itum choningri nangkokpo. Nonke pulang kabetang dana por ke mekri meklanglo, non chini itum ke rong asor ke. যায়। বাগানত স্কুল বন্ধ বুলি কোৱাৰ কাৰণে আমাৰ বাগান এটা আছে, ৰাবাৰ বাগান। তো হলিডে পোৱাৰ কাৰণে আমি বাগানত গুচি যাওঁ ৰাতিপুৱাকে। আমি গোটেইকেইটা গুচি যাওঁ। গধূলি ল'ৰা টিউশ্যন আছে, সি গুচি আহে। এইকেইদিন বাগানৰ, ৰাবাৰ বাগানৰ অলপমান জংঘল কটা হৈছে, তাতে অলপমান কচু চচু লগাম কৈ পেলাই ওলাই যাওঁ। ঘৰত এনেকুৱা হ'ব বুলি গম পোৱা নাছিলোঁ। ঘৰত বহুতখিনি বস্তু আছে, মই ইমান কষ্টৰে গোটাইছোঁ, এতিয়া এসাঁজ খাওঁ নাখাওঁ এনেকৈ গোটাইছোঁ। ঘৰত মোৰ বহুতখিনি বস্তু আছে, মোৰ প্ৰিণ্টাৰ আছে, কম্পিউটাৰ আছে, ফ্ৰিজ আৰু চকী, চফা। ডকুমেণ্টছকেইটা, কিতাপ পত্ৰ, কাগজ পত্ৰটো এনেকৈ জ্বলিবই, এইটো চবেই জানে ঘৰটো জ্বলিছে। বাচন আৰু চাচন বস্তু, মেইন বস্তুকেইটা মোৰ বহুত, যেনে চফা, ডানলপবিলাক আছিলে। আৰু বহুত সৰু ল'ৰা এটা 5 বছৰ ৰানিং হৈ আছে। ল'ৰাজনীটো এইটো 11 হৈছে, আনিব গৈছিলোঁ, অহাই নাই। তিনিজনৰ নামকেইটা কৈ দিব নেকি? অ, বে, মোৰ ল'ৰাৰ নাম আলন বে, মোৰ নাম অৰ্চনা কিশোৰ। কিশোৰ। আপোনাৰ হাজবেণ্ডে কি কৰে? PWD চাকৰি কৰে। এই ঘটনাটো হওঁতে তেওঁ ক'ত আছিলে? লগতে আছিলে বাগানত। মানে গোটেই গৰাকীয়ে বাগানত গুচি গৈছিলে? প্ৰায় কিমান? এনেকে হ'ব, বহুতখিনি বস্তু। মোৰ চেইন এটা আছিলে, খাৰু আছিলে, আঙুঠি আছিলে আৰু ৰূপৰ কেইটামান আছিলে, চেইন এইবিলাক। ৰূপ ধৰিছে। চেইন antai dokok thule. মই ইমানখিনি ক'ব নোৱাৰোঁ। আৰু দেখাত জানা, এইখিনি প্ৰথমে মাইকী কেইটাহে আছিলে, মাইকী কেইজনীহে আছিলে। মতা কেইজনমান, মতা কেইজন নাথাকে ঘৰত, খেতি কৰিবলৈ যায়। আমি গাঁৱতহে বহি আছোঁ। তো মাইকী কেইজনীয়ে আছিলে, সিহঁতে ফোন কৰিছিলে, মাইকী কেইজনী কিমানখিনি কৰিব? কাৰেণ্টৰ লগতে লাগিছে। আৰু জুই লগাটো কি কাৰেণ্টৰ দি লাগিছে? কাৰেণ্টৰ লগত লাগিছে। চিলিণ্ডাৰ থকা শুনিছোঁ, চিলিণ্ডাৰ কিবা হৈছে নেকি? চিলিণ্ডাৰ ক'ব পৰা নাই। আমি এনেই আপোনালোকে যেনেকে দেখা পাইছে, মই আহি এনেকে দেখা পালোঁ। অ, ঘটনাটো কিমান সময়ত হৈছে? 20 মিনিটমান লাগিছে চাগে এনেকে। প্ৰায় 3টামান বজাত হ'ব ন? অ, টাইমটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। তুলিৰাম ছাৰে যদি কিবা এটা চিন্তা কৰে আমালৈ, সেইটোৱে অনুৰোধ জনালোঁ আৰু ছাৰক। Niphai 15 arni Deopani constituency keparlo Katimung arong asar Phumen Singnar atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen keningjepon ateng kedamtang Jangmi niphai 15 arni kangsam porphai 3 apor malom Katimung arong asar Phumen Singnar kra akon chunbang Deopani constituency aro amei Rongagora atum ahin pen rong asar Birendra Singnar pen Katimung arong amekar Mohan Singnar aphan rong asar kebatpon ke chokche pusi alanglitum pen chokche lapen aron karkan lasi ingsai ponnangji pusi pherangke amei along alanglitum pen pangdakpon. Laso pherangke amei along Japralangso Rongdo Singnar arong amekar Mohan Singnar, Hansek arong asar Tengkur Sing Ingti, Bordei Lekthe arong asar Bapuram Lekthe, Ram Rongphar arong asar Sarsing Rongphar lapen Harpharlangso arong asar Horen Engleng atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Laso pen chipat, nelitum kachethan pon do je, mekar ke-oji, ba sar ke-oji aron atang nelitum kachethan do, hala bang thik nangthan pon do. Mekar le oji tame dak pen sar kharis nai. Sar le chui tame mane kunyuk, sophan along pen hukum un-e pu. Nelitum ke, mane lake kra atum ke kacheparai mane ke isi abang ke pudam de moto system si do lake. Tame laso ahormu tame alangli abang ke arkan dia si non abang ke kar arong abang ke lasonsi nangkeklem. Mane aron re, mane mekar, mane sar barim pen chekharis repin bathang, mane lamdon avepin along alangli sar Birendra Singnar sar nangkebat aputhak prapjin pen tiri PMA atum ta alangliphan adai mane isi abang ke Karbi jutang jubat karkan mati, lasi laso karkan aputhak ke alangliphan ta adai dokokpo, alangliphan ta prapjin pen ingsai pon nangji pusi nelitum, neli Katimung arong asar ahin pen ta alanglitum aphan choningrilo lapen nelitum aro amei nelitum mane Katimung ne thephai ke KR aro amei ahin pen ta laso abang ke nelitum choningrilo, lasi prapjin pen alangliphan bangso aron mane aron karkan aputhak kangsai aphan nelitum ahin pen ta choningrilo. Tangte pini labangso sar kebat abangphu amen nangpachinidun nangji ma? Alangli amen ke Mohen Singnar. Kesar amen ke? Ya. Kesar amen? Kesar amen ke lake alanglitum ke neli mekar barim dino. Ne, hako pen nanglitum mekar barim. Tame alanglitum abang ke neli sar barim along kharis repin si alangli Birendra Singnar abang ke mekar nangkanghu. Mekar nanghudet si non chiklo jon jonni si dolang. Mekar kepon mane ta kanghu, nelitum ta chechini inde. Ansi alangli abang ke ako puthot pini arni abang ke sar nangkebatji. Kebat lo, batji mane kebat lo he, pini kebat pusi pule. Tame nelitum abang ke bat en ban an abang ke clear sama lo ne, tame kebat lo pusi nelitum arjulonglo. Tame laso abang ke aron do ma ave ma labang ke ilitum Central Committee ta do pen ilitum aron do mati di. Hako pen ta ilitum sar kecho, sar, mane mekar ke-o nangji tangho ba, sar kecho ne lahai aron do mati di. Lahai aron arkanpik pensi alangli Birendra Kedamtang Jangmi niphai 10 arni Panbari PS along opposition party atum pen hur kepachodut Panbari PS Moti Terang arong along thangnat ta kachingthur asai ave lapen non kikhibom MAC Richard Tokbi ta thangnat kerap ta pipe lang pusi akoi kipipon aputhak. Jangmi niphai 16 arni BJP Panbari PS local committee atum pen pherangke amei ingniponsi lam voipiponthu. Labangso pherangke amei along alanglitum pen keningjepon atengke MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan lake angkur kave alam pusi opposition party atum aphan lam voipipon. Lapen non kikhibom MAC Richard Tokbi sitame labangso havar aphan penang an kachingthur asai dengponlo pusi alanglitum pen laso pherangke amei along alanglitum pen pangdakpon. Boka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ponje non la, non thu laphan lason a-scheme pipon thekthedetlo ba chetangtedetlo pute nelitum abangke akaprek a-scheme hoi pen sitame alangtum aphan kaike tame lason do, nelitum kabor-ipon do lapen alangtum aphan kaike ta manage pon. Lasi dak kisuman atum leaders do mate opposition atum leaders kachikrong do, non nelitum keklem kedam along aning nangkangsamdunde pu tong pu pone sitame neli ahin pen ba nelitum youth hoi ahin pen nelitum kipuji pu la alanglitum aphan kipuji pu ke lapulo. Je nanglitum, nangli methang jongjong alip aphan chot mate nangli inut aphan alip ke rat aphan ale cho-enri lapen rat aphan ale, kopulo ho, mane klem iri. Khamkhe. Oh, khamkhe iri rat atum aphan pu ajatsi neli puji. Pima alanglitum ke amethang ale mate kosonlo one man army policy si kaita iklem. Non nelitum ke lapu kali, lasi neli kipu ipo abang nangli one man army mate one man policy klem pulo tangte nangli jindagi ta mate kaike sitame nangli politics ahin ke lason keklem thekthe. Lapen rat aphan keklempi abangphu mate rat aphan keklempi vekji pulo tangte nangli ning kaike ta si joidun nangji lapen kaita rat atum pen kachimi phundunji. Ta pini arni leader lason ave ilitum along. Opposition atum ke kaita nelitum aphan lasonsi nelitum aphan nangpudunlo je klem thekthe to, nelitum komane keklem thekthe kele damde do pute nelitum ke alanglitum aphan kaita welcome ke. Nangklem non, nelitum keklem jongsi nanglitum nangli ning samse pute nangklem non, cherap hurhur nangpachok nang. Sitame non apor abangke ilitum buji nangji, non apor ke ilitum bang nangkethan thap komane inut the inut nang ining nangchurung pen ke rat aphan pamanghu nangnelo. Pima non apor ke nangli opposition atum sitame ba nelitum an sitame ajat le pu sitame, ilitum ke kabujidun nangji apor lo lapen ilitum kaike tame government alongsi kedodun nangji. Lake ahok alam lo. Lapen dak a-PS atum aphan sitame neli thethe ni pupo, jo choningridunji kangtung lalo. Ilitum kedamtang apor sitame ahok alam chetherak re nelitum pahaidun thekthedetlo ke ADF pen MAC sir aphan sitame labang nelitum ningduklo halaso ahut, pima ke halaso ahut party pu alam nangjuilo, BJP a-party sa. Tum Panbari PS along akoi nangke-en. Thang scheme ta vangve, thang scheme ta vanve, lapusi akoi nangke-en. Sitame nelitum sorkar pen nangkele an ke rong kam klem-i bomlo, la non ilitum dobom, laso a-open stage ta ilitum a-MAC Richard Tokbi si nangpilo, lapen Rongker than ta dolang, son thaksi Orunodoi tangho, ako old age tangho, pusi nangpibomlo alangli. Ningkan hini kethom vet MAC pen chot seta alangli nangpilo. Alangli ke KADF pensi kehai, ningkan hini ke alangliphan accept se BJP along, seta ningkan thom an accept lo, anke ningkan hini ke lockdown dokoklo. Anta alangli ke ilitum a-PS aphan nangklem pibomlo. Non ilitum Richard Tokbi mate MAC agihai ilitum aphan non ta JJM ring well ta nangpilo, Furnos LP school tin aphan, lapen IRDF scheme total Furnos nangpilo, Bogaram Tokbi LP school repairing pilo, open stage at Moti Terang la non dobom adim lo, Rongker Hamren at Moti Terang la ta nangpilo, JJM already survey to all the village. La ta nelitum survey laplo, nangli tong thekthelang. Lapen power block ta nelitum survey laplo. Scheme dopik thangyang lang. Nangkele tang ta dolo, non nangkeleji ta dolang. Lasi la MAC chot pen ke ilitum aphan kam nangklempipiklo pusi. Karbi Lammet Amei atum pen patirpi ponsi Jangmi niphai 16 arni Diphu Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Anglong PhD kelongdun Assistant Professors lapen Karbi Lammet Amei atum angbong chingki chethan chepare amei paman. Karbi Lammet Amei phu Sar Barim Ingti pensi labangso amei chepahemphu pon lapen konchunbang Joysing Tokbi pensi mei alamthe jaipon. Bangso chethan chepare pon amei along bang 17 suse Assistant Professors lapen PhD kelongdun bangphu bangphi atum chetongdun. Karbi dictionary mate kaprek kaprek alamthe pen Karbi alam pen translate pon pen ove kimi atum aphan kejoike kepachini ponji aphan lapen Karbi alam an suse kepachan ponji aphansi labangso amei along chethan chepare pon pusi Karbi Lammet Amei akonchunbang Joysing Tokbi pen pherangke athengno ningje pon. Karbi akhei angbong pen Philosophy of Doctors aman kelongdun. Anparta Karbi Anglong, West Karbi Anglong, anparta Assam angkangpi kaprek kaprek college along Assistant Professor asai kikhibom. Lapen dak Assam University Professor atum pen pini thasi Karbi Lammet Amei angbong si chethan chebum, chethan chepare amei pado ponbomlo non. Alanglitum aphan kethek kere ahamphang atum aphan pini kepha athe abangke ilitum Karbi alam aki lammet lamchong kangthur ponji aphan, Karbi Lammet Amei aphan ansose angsong anat kepon thekji aphan kethek kere ahamphang atum pen kosonsi Karbi Lammet Amei along alangtum dak nangcherap nangchetudunpo, kosonsi ladak nang-involve dunpo, lahui aputhak chethan chimum chepareji aphansi pini alanglitum phaponlo. Lapen alanglitum aphan ahin pen bidi sore laso kephapon anparta nelitum Lammet Amei ahin pen athe dini alanglitum athengno kapaklang alam ke lapu helo. Je 1966 aningkan pen amahang kethek Karbi Lammet Amei ahin pen ha kecheng pen nonpu arni an penang Karbi alun alam, ajutang jubat, lam aki aputhak penang an akitap paklanglo. Lasi halahui akitap Karbi alammet lamchong, pini English alam pen, Assamese alam pen, khek atum pulote Bangla alam pen, mate Hindi alam pen sitame hui Karbi alam aki ajutang jubat aputhak ketok alam, alammet lamchong, halahui alam pen ta larponsi Karbi alammet lamchong aputhak ta pirthe adang amonit atum ta nangpachinidun lonang pu aphansi isi pini chingvai chethan ponlo. Lapen hala English literature, classical literature, William Shakespeare pen chenglok, William Wordsworth, John Keats, Henrik Ibsen pen chenglok kaprek kaprek pirthe adang nongnam pachethang alammet pu atum halahui alammet amokha English alam pen pusat Karbi alam pen kelar pon padothu.